Նիւթը պատուական անօթ ըլլալու կոչուած, կանչուած։ Ամէն։ Vessel of honor. إناء الكرامة, ան որ արաբերէն գիտէ։ إناء الكرامة, vessel of honor։ Քանի որ Տէր կ'ուզէ աս, որ մենք նայենք մենք մեզ իբր անօթներ, անօթ, որ պէտք է ըլլայ պատուական անօթ, ամէն, պատիւի անօթ։ Կարդանք աս համարները, Երկրորդ Տիմոթէոսի մէջը 2 եւ 20, 21 կ'ըսէ. «Մեծ տան մը մէջ ոչ միայն ոսկէ ու արծաթէ ամաններ կան», անօթ ամաններ կան, հապա փայտէ ու հողէ ամաններ ալ կան, չէ՞։ Կայ ոսկիէ, կայ արծաթէ, կայ հողէ, կայ, you know, փայտէ։ Ոմանք պատիւի համար են ու ոմանք անարգանքի համար։ Այսինքն ոսկիէ գաւաթին մէջը, չես ասանկ Փեփսի դնել կամ անանկ աղտոտ ջուր դնել, ոսկիէ գաւաթ է, չէ՞։ Մէջը եւ ամէն օր չես անի գործածեր, ճի՞շդ է։ Պզտիկդ կ'առնէ, կը խմէ այդ ոսկիէ գաւաթը։ No, ոսկիէ ասի յատուկ ձեւով պէտք է գործածուի, ճի՞շդ է։ Կամ արծաթ։ Բայց թէ պլաստիկ փայտէ ասցար, one time use գործես եւ կը թափես մի անգամ, չէ՞։ Տարբեր, տարբեր գործածութիւններ կան։ Նայած աս ամանը, կամ անօթը, կամ ինչպէս որ կ'ըսուի աման, կամ աս գաւաթ, գաւաթ ըսենք, նայած անի որուն տունն է, եւ նայած ով անի պիտի գործածէ։ Okay։ Շարենք համարը։ Համար 21 կ'ըսէ. «Ուստի, եթէ մէկը իր անձը անարգ բաներէ մաքրէ», իր անձը անարգ կամ պիղծ բաներէ մաքրէ, անիկա պատուական անօթ մը պիտի ըլլայ։ Պատուական անօթ պիտի ըլլայ։ Սրբուած ու իր տիրոջը, ուրեմն Տէրն է պիտի գործածէ, չէ՞։ Իր տիրոջը պիտանի, այսինքն անպիտան, պիտանի, այսինքն պէտք է, պիտի գործածուի պիտանի, ամէն բարի գործերու համար պատրաստուած։ Ուրեմն մենք կանչուած ենք ի՞նչ ըլլալու, պատուական անօթներ, անօթ ըլլալու։ Բայց ըլլալով պատուական անօթ, պէտք է անձը կ'ըսէ ինք իրեն ի՞նչ ընէ։ Ուստի եթէ մէկը իր անձը անարգ բաներէ մաքրէ, անօթ կը սեպուի, Տէրոջը համար գործածուելու համար։ Մենք ասով կանչուած ենք։ Կը յիշէ՞ք այդ համարները, որ Յիսուս ըսաւ, ըսաւ, եթէ աղը համ չի տար, ի՞նչ կ'ըլլայ այդ աղը, կը թափեն կամ ոտքի տակ, չէ՞։ Բայց ըսաւ, դուք էք աղը աշխարհին, չէ՞։ Երկրի աղը ըսաւ, աշխարհին լոյսը, երկրին աղը։ Տարբերութիւնը, կայ տարբերութիւն։ Այսինքն, գործածուելը համ տալու համար։ Նոյնպէս ա հոս։ Մենք ենք, որ պէտք է ձգենք, որ ով Տէր մաքրէ մեզի, սրբէ մեզի։ Ինչ որ ձգեց աս նիւթը խօսելու, մենք 6 ամիս առաջ սկսանք, աւելի, անցեալ ամառուընէ սկսանք 6 ամսուայ դասաւանդութիւններ, դասեր սկսանք, աշակերտական դասեր, որ սորվինք քրիստոնեական հաւատքի հիմքերը, ամէն, հաւատքի հիմքերը, որ սկիզբէն մինչեւ ինչ որ կայ Սուրբ Գիրքի մէջը հաւատքի հիմքեր, անոնք սորվեցանք։ Եւ 6 ամիս առաւ մեր հետը, break առինք կարծեմ քիչիկ, բայց սկսանք եւ շարունակեցինք, վերցանք եւ այսօր պիտի բաժնենք ան որ certificate, ան որ ըրաւ, վերջացուց պարտականութիւնը։ Ուրեմն ինչ որ ձգեց ասի խօսիմ, որ ինչ որ մենք կը սորվինք, կը լսենք քարոզներ, կը մասնակցինք ասանկ discipleship programներու կամ համագումարներու, աս ամէնը պէտք է մեզի ասոր տանէ, աս համարին տանէ, պատուական անօթի տանէ մեզի։ Ամէն։ Ինքը գործ կայ վրան, որ իր անձը պիտի մաքրէ։ Միւս համարը, Առաջին Տիմոթէոս 4:16-ի մէջը կ'ըսէ, աս էր, աս համարն սկսայ եւ Տէրը ինծի ուրիշ խօսք տուաւ, աս համարն էր, բայց ճիշդ բանը։ Զգուշութիւն ըրէ քու անձիդ ու, այսինքն doctrine, վարդապետութեանդ, ու միշտ ատոնց մէջ կեցիր։ Այսինքն doctrine-ը, որ կայ Սուրբ Գիրքի մէջ գրուած doctrine-ները, հիմքերը հաւատքի, անոնց մէջ կեցիր։ Զգոյշ եղիր քու անձիդ եւ ինչ որ biblical հաւատք կայ, անոր մէջը կեցիր։ Այսինքն, ինչ որ base է, այդ base-ը հաստատ անոր վրայ կեցիր։ Գիտէք ինչու համար, քանի որ շատ անգամ մենք չէ՞ որ հիմա մեր մտքի մէջ աշխարհը առջեւ կ'երթայ, ճիշդ է, technology-ով, okay։ Մենք գացի հոգեւոր կեանքը պէտք է միշտ նոր բան մը սորվիմ, պէտք է միշտ նոր յայտնութիւն կ'ուզեմ, նոր երազ, նոր տեսիլք կ'ուզեմ։ Եւ անի շատ լաւ է, ես կը քաջալերեմ, որ ամէն մէկս փափաքի այդ խորունկութեան, բայց մի մոռնայ, որ անոր հիմքը, անոր հիմքը հաւատքի սկզբունքներն են։ Okay։ Անոնք են, որ քեզի առաջ կը տանեն։ Օրինակի համար, դուն կ'ըսես, որ ես կ'ուզեմ մտիկ ընել հոգեւոր պատերազմի մասին, ինչպէս կրնաս կապել չարը, ինչպէս կրնաս, ասանկ քարոզ կ'ուզեմ լսել։ Ու կայ մէկը քարոզէ քեզի սիրո մասին, սիրէ։ Օ, պիտի լսեմ սիրո մասին։ Ինչու՞, ես շատ լսած եմ քարոզ սիրո մասին, չէ՞։ Կրնաս անկ ըսել դուն։ Հիմա պիտի մտիկ ընեմ ես սէր, սիրէ, ես կ'ուզեմ խորունկ բան, ինձի մարգարէ, խօսիր բան, որ, չէ՞։ Հեյ, աս պզտիկ, պզտիկ յայտնութիւնները զօրութիւն է քու մէջդ, հոգիդ անի կ'ուզէ։ Օրինակ, սէր, շնորհքի մասին, դուն արդար ես Տէրոջը, ասոնք հիմքերն են։ So, կ'ըսէ հոստեղ, որ Պօղոս առաքեալը Տիմոթէոսին, որ սկզբունքներու մէջը գիտես, հոն կեցիր։ Ինչ որ մենք սորվեցանք եւ անշուշտ աւելին կայ խոր նկատեր, ուրիշ բաներ խօսինք ուրիշ ատեն, բայց անոնք պէտք է մեզ սրբացնեն։ Զգոյշ ըրէ։ Ինչու համար։ Որովհետեւ քանզի այդպես ընելով, այսինքն կենալով doctrine մէջը, օրինակ, նիւթ կայ, որ աղօթքի մասին նիւթ է, չէ՞։ Մենք շատ խօսեցանք աղօթքի մասին։ Ան որ կ'երթայ YouTube կամ կը տեսնէ, խօսեցանք աղօթքին տեսակներ, աղօթքի, աղօթէ, աղօթքը բան է, ճիշդ discipline է, Christian discipline։ Պէտք է աղօթես։ Կամ խաչի մասին։ Այդ խաչին զօրութիւնը կեանքի մէջ պէտք է գործէ, որ յայտնես Յիսուսին արիւնը կեանքիդ վրայ։ Անի ըրէ։ Ասոնք պզտիկ, պզտիկ բանալիներ են, որ զօրութեամբ, կէ զօրութիւնը, որ ապրիս առօրեայ կեանքդ։ Իսկ անոնց մէջ կեցիր, պզտիկ հաւատքին, ասոնց մէջ կեցիր, որպէսզի քու անձդ պիտի ապրեցնես ու զանոնք ալ, որոնք քեզի մտիկ կ'ընեն։ Գիտես, շատ անգամ հաւատացեալները կ'անցնին շաբաթներ, օրեր, եւ կ'ըսեն, ասոր մէջ Տէրոջմէ խօսք չառի, չէ՞ մը։ Եթէ զգաս Տէրոջմէ խօսք չառիր, ի՞նչն է սկզբունքը կեանքիդ, հաւատքիդ։ Արդարը հաւատքով կ'ապրի։ Եթէ խօսք չկայ Տէրոջմէն, կարծէ այսօր չեմ, ինչ որ ունիս լոյս, անով ապրիր։ Ամէն։ Ես արդար եմ, ես սրբուած եմ, ես օրհնուած եմ, ով Տէր, ես քեզի կը վստահիմ, շարունակէ կեանքդ։ Ոչ թէ, օ, ինչ ունիմ կեանքս, արդեօք կեանքի մէջ սխալ կայ, բան մը կայ, ես Տէրոջմէ խօսք չառի նոր, Տէրը գիտէ քեզի պիտի խօսի։ Ամէն։ Հաւատքին սկզբունքները, հաւատքին base-ը պէտք է մաքրէ մեզի։ Շարունակենք։ Երբ որ կը խօսինք պատուական անօթի մասին, երկու հիմնական կէտեր կ'ուզեմ ըսել, որ ինչպէս սրբենք մեր անձերը։ Ամէն։ Ինչպէս սրբենք մեր անձերը, եւ յետոյ աւարտենք աղօթքով։ Նախ առաջինը Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ խօսքը։ Ի՞նչ է առաջինը։ Աստուծոյ խօսքը։ Եւ Աստուծոյ խօսքը որ ըսեմ, ոչ թէ միայն կարդաս, կարդաս Աստուծոյ խօսքը, սերտես, հետ յարաբերիս, ձգես որ քեզի խօսի, աս ամէնը։ Ամէն։ Ինչո՞ւ Աստուծոյ խօսքը։ Յիսուս անանկ ըսաւ, Յիսուս ինձ կարդանք։ Յիսուս Յովհաննէս 17-ի մէջ, 17-17-ը։ չես, շվայ, 17:17-ը։ Ի՞նչ կ'ըսէ Յիսուսը, կ'ըսէ Յիսուսը, կը խօսի Հօր հետ, կ'ըսէ. «Սրբէ զանոնք», այսինքն, հաւատացեալ, սրբէ իրենք, սրբացու իրենց, ինչո՞ւ զանոնք, քու ինչո՞վդ, ճշմարտութիւնովդ։ Այսինքն, խօսքովը։ Շարունակենք։ Քու խօսքդ ճշմարտութիւնն է։ Ի՞նչ է ճշմարտութիւնը։ Խօսքն է։ Ճշմարտութիւնը չկայ ուրիշ տեղ մը բացի Աստուծոյ խօսքին մէջ։ Սրբէ իրենք, ինչո՞վ սրբէ իրենց, ինչպէ՞ս իրենց սրբացուր, խօսքովդ։ Ինչպէս դուն զիս աշխարհ ղրկեցի, ես ալ զանոնք աշխարհ ղրկեցի։ Անոնց համար ես իմ անձս կը սրբացնեմ, որպէսզի իրենք ալ ճշմարտութիւնով սրբանան։ Սրբութիւն, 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 սրբութիւն։ Խօսքը, սրբութիւն, խօսքը, սրբութիւն։ Ինչպէս մեր անձը կը մաքրենք, որ ըլլանք պատուական անօթ, գործածուելու Տէրոջը համար, գործին համար, խօսքով։ Առաջին ճշմարտութիւնով, խօսքով։ Պարզ է, այսօր քիչ մը խոր կ'երթանք վերջը, բայց հիմա basic բաները կարեւոր է։ Աստուծոյ խօսքն է, որ պիտի զգես որ մաքրէ։ Ուրիշ ըխտիրա մի գտներ, ուրիշ բան մի գտներ, որ ես պէտք է օրական 1 ժամ YouTube բանամ, քարոզ մտիկ ընեմ, նայեմ ինչ է այդ քարոզը։ Աղուոր է, կ'օրհնուիս քարոզէն, բայց Աստուծոյ խօսքն է, որ պիտի սրբէ քեզի։ Ամէն։ Մտիկ ըրէ YouTube, անշուշտ, անկասկած։ Մտիկ ըրէ ինչ որ պէտք է մտիկ ընես։ Բայց Աստուծոյ խօսքն է։ Կ'ըսէ, ան մարդ Աստուծոյ խօսքը կը խօսի, մտիկ պիտի ընեմ, ես միայն քարոզէն մտիկ պիտի ընեմ։ Տէրը կ'ուզէ, որ դուն նստիս խօսքին հետ, կարդաս, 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 կարդաս աս խօսքը, հետ յարաբերիս, որ ուտես խօսքը, ամէն, ճաշ ըլլայ, ուտես խօսքը։ Յիսուս ինչ ըսաւ, ըսաւ, ոչ թէ միայն մարդ հացով կ'ապրի, հապա, ուրեմն ճաշ է, Աստուծոյ խօսքը ճաշ է հոգիդ, որ ապրիս Աստուծոյ խօսքով, չէ՞։ Basic, 101 Christianity, 101, okay, 101, 102։ Աստուծոյ խօսքով։ Լաւ, հարցում քեզի, ինչպէ՞ս է յարաբերութիւնդ Աստուծոյ խօսքին հետ։ Ինչպէ՞ս է կեանքդ Աստուծոյ խօսքին հետ։ Դուն քեզի քննէ, դուն քեզի ըսէ, իմ կեանքս ո՞ւր է Աստուծոյ խօսքին հետ։ Որով աս է, որ քեզի ճաշ է, աս որ քեզի ուժ կու տայ, աս որ քեզի կը սրբացնէ։ Ամէն։ Շարունակենք, որ յետոյ միասին կապենք առաջին երկրորդ կէտ, միայն երկու կէտ է այսօրուայ համար։ Միւսը, մտերմութիւն մշակէ Սուրբ Հոգիին հետ։ Ամէն։ Սրբութիւն, յարաբերութիւն, sorry, մտերմութիւն մշակէ Սուրբ Հոգիին հետ։ Աս համարները կ'ուզեմ կարդալ հիմա, Մատթէոս 25, 1-էն 4, կ'ըսէ. «Երկնքի թագաւորութիւնը կը նմանի 10 կոյսերու, որոնք իրենց լամբտերները առնելով փեսան դիմաւորելու ելան։ Ասոնցմէ հինգը իմաստուն էին, իսկ հինգը յիմար»։ 10 կոյս կայ, հինգ հատը իմաստուն, հինգ հատը յիմար։ Ասոնք կոյս են, կոյս են, իրենք ունին լամպ, լամբտեր ունին, լամպ, lamp ունին հետերնին, հինգ հատը իմաստուն, հինգ հատը յիմար։ Բայց ինչո՞ւ իմաստուն է, միւսն ալ հինգ հատը յիմար։ Կ'ըսէ. «Յիմարները առին իրենց լամբտերները, բայց իրենց հետ իւղ չառին»։ Okay։ Այդ լամբտերը լոյս կու տայ, մէջը քիչիկ իւղ կայ, չէ՞, որ լոյս տայ։ Բայց աւելորդ հետերնին չառին իւղ, okay։ Բայց միւս իմաստուն հինգը, հինգ իմաստունները, կ'ըսէ, սակայն իմաստունները իրենց լամբտերներուն հետ ամաններով իւղ ալ առին։ Հալելույա։ Հիմա պիտի բացենք ինչ է պատմութիւնը, բայց մենք հոգեւոր իմաստներ առնենք, okay։ Ժամին համար, խօսեցանք անցեալները ասոր մասին, ան որ գիտէ, անցեալ տարի, առջի տարի էր կարծեմ, խօսեցանք երկար, լման քարոզը ասոր մասին էր։ Բայց հոգեւոր իմաստը ի՞նչ է։ Լամբտերը, նկարով ցցնեմ, որ աւելի հասկնանք, okay։ Հին ժամանակ Լամտեր ասանկ բան մըն էր, չի կար աս մեծ բաները, օքեյ, ասանկ նորմալ։ Եւ այն ժամանակ յիշէ, որ չի կար լամբա, ֆլորեսան, բատարիա, չէ՞, որ կը դնես, չէ՞, նուազ մայնեսը, կը յիշես, պատերազմի մենք անանկ կ'ընենք, պատերազմին, ան որ, գիտեք, լոյս չի կար, կը դնենք բատարիայի մէջը, չէ՞, որ լամբան վառի։ Մենք կը յիշենք, ապուն էինք, շէնքին տակը պատերազմ էր, 80 թուականներուն։ Չի կար լամբա, ֆլորեսան, իշտիրակ, աս կարավա, չի կար, ատ բան մոտոր վուն կ'ընես կ'աշխատի, կը յիշեք, ռռռ, ջեներեյթըր չի կար, եւ լման գիշեր ռռռ, ցա մտիկ կ'ընես, եւ երկու հատ լամբա վառեր է միայն տունին մէջը, մի քանի ամպեր է, չէ՞։ Չի կար, ինչպէս իրենք կը վառէին ներսը, կամ սենեակը, ինչպէս կը լուսաւորէին, ասանկ։ Ասի կը ներկայացնէ քու դուրսի կեանքդ։ Օքեյ։ Լամտերը կը ներկայացնէ քու դուրսի կեանքդ։ Ամա քեզ կը տեսնէ, օ, կ'աղօթես, կամ կը ծառայես, կամ կ'ելլես հոս, կը խօսիս, կամ ուրիշ տեղ մը, ուր որ, այսինքն, ուր որ ես դուն կը ծառայես, կամ մարդիկ կը տեսնեն քեզի, կեանքդ կը տեսնեն, ամէն առջեւ կեանքդ կը տեսնեն։ Ասիկա լամտերն է։ Հստակ է։ Դժուար չէ։ Բայց ամանը, որ իմաստուններ իւղ առին մէջը, ներքին կեանքդ է։ Ինչպէս է քու ներքին կեանքդ, երբ որ մինակ ես, ինչ, Տէր, ինչ կ'ընէ քու սիրտդ մէջը։ Կարեւոր չէ մարդոց առջեւ ինչպէս ես դուն։ Ինչպէս է քու յարաբերութիւնդ Տէրոջ հետ Սուրբ Հոգին, ինչու Սուրբ Հոգին, որ իւղը կը նշանակէ Սուրբ Հոգին, Սուրբ Հոգին, օքեյ։ Այսինքն, դուն եւ Սուրբ Հոգին մտերիմ էք իրարու հետ, ինչ որ Տէրը քեզի կ'ըսէ, կ'ընես, մէկը չի նայիր, անձնական կեանքիդ մէջ դուն լեցուցած ես մէջդ իւղ Տէրոջմէն յարաբերութիւնով։ Ամէն։ Ան է որ քեզի կը պահէ, ասանկ, թարմ, կը պահէ քեզի հաւատքդ միշտ լեցուն, կրակը մէջդ է, փափաքով, ատ խիղճդ արթուն է, ինչքան որ դուն միայն կեանք չսա պայման առջեւ հոգեւոր կեանքը, տեսէք ես գացի եկեղեցի, տեսէք ես այսօր համագումար եկայ, տեսէք ես սերտիֆիկեթ առի, օ, դուրսի կեանքս նայեցէք, տեսա՞ք։ No, no, no։ Ան է մարդ կը տեսնէ։ Եւ անիկա իւղը պիտի վերջանայ, չէ՞։ Օր մը չէ՞ պիտի վերջանայ այդ իւղը, ճիշդ չէ՞։ Պատմութիւն կայ, կ'ըսէ, որ ուշացաւ, կ'ըսէ, փեսան եւ մարեցան մի քանի հիմարներունը, ըսէ, մեզի տուէք ձեր քովէն իւղ, ըսէ, մենք չենք կրնար քեզի տալ, ըսին որ իմաստուն, մենք քեզի մեր իւղէն չենք կրնար տալ։ Դուք պէտք է, դուք անձնական քննեցէք, գացէք խանութը քննեցէք, չէ՞։ Հազիւ գետն արդէն եկաւ փեսան, կ'ըսէ, մտան իմաստունները, հիմարները չմտան։ Այսինքն, այդ յարաբերութիւնը, որ դուն անձնապէս ունիս Տէրոջ հետը, գաղտնի, չի կրնար քեզի փոխանցել, չի փոխանցուիր։ Ճիշդ է։ Լոյսը կը տեսնես, լոյսը կը տեսնես, կը փոխանցուի, վաու, կ'ուրախանայ, վաու, լոյս կայ, վաու, աղուոր է։ Բայց անձնական յարաբերութիւնը Տէրոջ հետը, անիկա չես կրնար մէկու մը տալ, անիկա դու պէտք է անով լեցուիս։ Ուրեմն, աս երկու բաները, Աստուծոյ խօսքը կեանքիդ մէջ անի պիտի սրբացնէ քեզի, պիտի մաքրէ քեզի։ Եւ երկրորդը, այդ յարաբերութիւնը, որ Տէրոջ հետ է, այդ Սուրբ Հոգին հետ է, որ այդ իւղը պիտի լեցուիս անով։ Ամէն։ Ներքին կեանքդ թող լեցուի։ Եւ եթէ աւելի խորը երթամ, եթէ երկու վայրկեան յետոյ ետ կու գամ մեր նիւթին։ Որ ասի, խորը պէտք է քիչ մը երթանք, ճիշդ է։ Երթանք խորը քիչիկ, չէ՞ նէ հոս կենանք։ Երթանք խորը։ Օքեյ։ Սողոմոն տաճարը շինեց, նայեցէ տաճարին դուրսը պլաթ է, չէ՞, քար է։ Բայց ներսը մտնես նէ, սրբութեան սրբոց կամ սուրբ տեղը մտնես նէ, կ'ըսէ, պատերը կ'ըսէ, տախտակ է, տախտակին վրայ կ'ըսէ, ոսկի է։ Մէկը կրցե՞ր աս տեղը։ Սրբութեան սրբոցը, սուրբ տեղը, տաճարի մէջը, տախտակին վրայ, եանի, ինչպէս կ'ըսեն, مثل ذهب, եանի, ասանկ, ոսկի է։ Այսինքն, նայես նէ, չես է տախտակը։ Տախտակին վրայ, առջեւը, ամէն կ'ըսես ոսկի է, այսինքն կը փայլի, եւ մէջը կայ լոյս կայ, մէջը փառքը, Աստուծոյ փառքը, մէջը այդ պատերը քու մէջի պատերդ են, որ պէտք է Սուրբ Հոգին իր իւղովը գացինք քիչ մը խորը, չէ՞։ Եւ երթանք աւելի խորը։ No? Yes? Եւ կ'ըսէ որ մէջը պատերուն, պատերը 3D են կ'ըսէ։ Ասանկ նկար չէ, 3D, ասանկ դուրս ելած է, փորագրուած է մէջը։ Այսինքն, նայեցնէ ասանկ շարժողական, ասանկ կը շարժի, ասանկ, չէ՞ որ 3D է ինքը, կ'ըսէ փորագրուած է։ Այսինքն մէջդ, երբ որ Սուրբ Հոգին կ'աշխատի, բան մը կ'ըլլայ, կը շարժի, ասանկ կեանք կայ մէջը։ Աւելի խորը երթա՞նք։ Կամ օքէյ էք մինչեւ հոս։ Հալելույա։ Չէ, կրնանք երթալ, որ ինչ փորագրուած է վրան պատերուն։ Անա իմաստներ ունի ան ամէնը։ Հալելույա։ Յիսուս, Պօղոս առաքեալ, կարդանք Գաղատացիս 1:24։ Տէրը կ'ուզէ մեզ ըլլանք պատուական անօթներ, սրբուած Աստուծոյ խօսքով եւ մեր մէջի պատերը, մտքին պատերը, հոգեկան պատերը, զգացումին պատերը, ով Տէր, եկուր իւղովդ մաքրէ։ Եկուր իւղովդ լեցուր, եկուր նկատմամբ լեցուր, ով Տէր։ Եկուր, ով Տէր, եւ իմ պատերս, իմ տաճարիս, մենք Սուրբ Հոգին տաճարն ենք։ Կ'ըսէ խօսքը անանկ, որ մենք Սուրբ Հոգին տաճարն ենք, ով Տէր, ով Տէր լեցուր ինծի։ Ամէն։ Ով Տէր լեցուր ինծի։ Եան աւելի խորը նայենք ինչ փորագրուած է վրան 3D։ Շատ աղուոր է, բայց ուրիշ օր մը, հիմա ժամանակը չէ։ Պօղոս առաքեալ աս համարները ըսաւ, Գաղատացիս 1:24, ըսաւ որ ու ինձմով Աստուած կը փառաւորէին։ Հալելույա։ Կրնա՞նք մենք անիկա ըսել։ Անշուշտ ըսաւ քոյրիկս, քոյրս։ Մէկը տալ։ Հիմա դուն կրնա՞ս ըսել որ մարդիկ Աստուած կը փառաւորեն իմ կեանքովս։ Անի կրնա՞ս ըսել։ Համարը կարդա, please, կ'ըսէ, ու ինձմով Աստուած կը փառաւորէին։ Մէկ համար է, մի քանի բառ է, բայց շատ կարեւոր համար է։ Պէտք է աս համար առջեւ կենաս։ Ով Տէր, մէկը նայի նէ ինծի, կը փառաւորէ քեզի, կը տեսնէ քեզի, իմ խօսած ձեւէս, իմ որոշումներէս, ճի՞շդ է։ Իմ կեանքս, իմ ամէն ինչս։ Աս համար առջեւ պէտք է կենաս դուն, եւ պէս է դուն։ Եթէ աս համար չի սիրեցիր, ուրիշ համար մը կայ պէտք է սիրես։ Հա՞։ Yeah. Յիսուսը ըսաւ ասի, Յիսուսը ըսաւ, նայ ինչ ըսաւ, ըսաւ, «Եւ ինչ որ իմս է, ան քուկդ է, ով Հայր»։ Հօր հետ կը խօսէր, օքէյ։ Ըսաւ, այմա առաջ որ Յիսուս խաչ երթայ, աս համար աղօթեց, Յովհաննէս 17-ը Յիսուս լման աղօթքը աղօթեց, Հօր հետ խօսելով, ըսաւ, «Ով Հայր, ինչ որ իմս է քեզի է, ինչ որ քեզի է, իմս է, հա, ու ես անոնցմով փառաւորուած եմ»։ Քրիստոս փառաւորուա՞ծ է իմ եւ քու կեանքովդ։ Աս համար այո ոչ չէ, աս համարները, որ մենք մեր անձերը քննենք։ Ամեն։ Աս համարը պէտք է մեր challenge-ն, ով Տէր challenge, ով Տէր իրապէս իմ կեանքս, ով Տէր, ով Տէր, աս համարները պէտք է մեզ տանէ Տէրոջը առջեւ, ով Տէր, ես կ'ուզեմ, ով Տէր, մինչեւ վերջին շունչ, ով ապրիլ, ով Տէր, քեզի փառաւորելու համար։ Անոր համար, ով Տէր, աշխատիր կեանքիս մէջը։ Իմ տաճարիս պատերը ի՞նչ ըրէ։ Երանի ըլլար ինչ ժամանակ ինչ փորագրուած էր։ Wow, շատ պիտի սիրես։ Օր մը կը խօսինք։ Պատուական անհատ ըլլալու համար սրբացած խօսքով եւ Սուրբ Հոգիին հետ մտերմացիր։ Այսօր կ'աղօթէի որ առաջ որ ամէնքդ ներկայ ըլլաք, Տէր ինծի համար մը յիշեցուց, Տէր յիշեց, ես չէի գիտեր աս համար, այսինքն միտքս չէր, բայց Տէր յիշեց աս համար ինծի, կ'ուզեմ աս համար կարդալ եւ աս համար, նոյն աս համար առջեւ կենանք։ Ամէն, որ կ'ամբողջացնէ ինչ որ հիմա կը խօսինք, քանի որ Սուրբ Հոգին գիտէ ինչ է խօսք, ինչ որ կ'ուզէ փոխանցեմ։ Ղեւտացւոց 10, Լեւիին, Leviticus, 10-րդի մէջը, 10-րդ գլուխի մէջը, պատմութիւն մը կայ, պիտի չգամ պատմութիւն ինչ է, բայց բան մը կ'ըլլայ, եւ Մովսէսը կ'ըսէ Ահարոնին, որ Ահարոնը քահանայապետն է, կ'ըսէ իրեն ասանկ, կ'ըսէ որ իրեն. Տէրը այսպէս խօսեցաւ, ըսելով. «Ինծի մօտեցողներուն մէջ սուրբ պիտի սեպուիմ ու բոլոր ժողովուրդին առջեւ փառաւորուիմ»։ Ըսեմ արաբերէնով, կ'ըսէ որ «للقريبين مني أظهر قداستي، لكن أمام جميع الشعب أعلن مجدي». Աս համար կ'ըսէ որ ան որ ինծի կը մօտենայ, իրեն կը յայտնեմ իմ սրբութիւնս։ Եւ անոր արդիւնքը փառքս պիտի երեւնայ ժողովուրդին առջեւ։ Այսինքն, երբ որ Տէրոջը կը մօտենաս անձին կեանքիդ մէջը, մէկը չի տեսներ հոն տեղը, չէ՞։ Եւ տեսէք, սիրելիներս, անձին կեանքիդ մէջը بالخفاء, in secret, պէս դուն եւ Տէրը միասին կը մօտենաս առջեւը, իրեն մօտ ես, Տէրը քեզ իր սրբութիւնը կը յայտնէ, իր սրբութիւն, որ ինչ որ դուն ալ սրբուիս, ամէն, դուն ալ փոխուիս։ Եւ երբ որ անդէն կ'ելլես, արդիւնքը ի՞նչ կ'ըլլայ, արդիւնքը մարդոց կը տես, եւ Տէրը կը դնէ իր փառքը քու վրադ, որովհետեւ դուն սրբութեան մէջն էիր, իրեն մօտեցար, ինքը իր անձ սրբացուց, տեսայ իրեն փառք սրբութեամբ, արդիւնքը որ փառքը Տէրոջը կ'երեւնայ վերջը։ Ամէն։ Մենք կ'ուզենք հակառակ, կ'ուզենք փառքը, բայց սրբութիւնը, հիմա չէ, յետոյ, հիմա չէ, հիմա mood-ի մէջ չեմ, հիմա ուրիշ բան մը Տէրը կ'ընէ կեանքիս մէջ, հիմա սրբութիւնը միշտ պէտք է ըլլայ, անի հիմքն է։ Անոր համար երբ որ կը խօսինք ըլլալ պատուական անօթ, աս է, որ ան որ իր անձը կը սրբէ, սրբացնէ։ Ամէն, ամէն։ Ուրիշ տեղը կայ, նոյն բան Տէրը ըսաւ, եթէ նայինք, Թուոց 20-ի մէջ նոյն բան ըսաւ, ըսաւ որ, երբ որ Մովսէսին ըսաւ, «Գնա խօսիր ժայռին եւ ջուր պիտի ելլէ», չէ՞։ Եւ Մովսէս ի՞նչ ըրաւ։ Երկու անգամ զարկաւ։ Եւ բանը մը ըսաւ, պէտք չէ ըսէր։ Օր մը անա կը խօսինք, օր մը նոյն տեղն կը խօսինք, օր մը, բայց նորէն Տէրը ըսաւ, այսինքն որ ըսաւ, «Դուք ինծի չսրբացուցիք, չհաւատացիք, որ ինծի սրբացնէք ժողովուրդին առջեւ»։ Ուրեմն նոյն concept-ն է։ Եւ, okay, կարդանք, որ միտքերնին հանգիստ ըլլայ, որ ինչ որ կը խօսինք Տէրոջմէն է։ Կարդանք Թուոց 20, Թուոց 20 կարեւոր գլուխ մըն է, օր մը Թուոց գիրքն ալ կ'ուզենք սերտել, եթէ առիթ ըլլայ։ Համար 12 կ'ըսէ, որ Տէրը խօսեցաւ Մովսէսին ու Ահարոնին ըսելով. «Որովհետեւ ինծի չհաւատացիք Իսրայէլի որդիներուն աչքերուն առջեւ զիս փառաւորելու», այսինքն սրբելու, կ'ըսէ վար թարգմանութիւնը, «անոր համար այս ժողովուրդը դուք պիտի չտանիք այն երկիրը, որ անոնց տուի»։ Մերիբայի ջուրը այս է, Մերիբա, այսինքն վիճաբանութիւն ըսել է, ջուրը այս է։ Նայ, աս համար ի՞նչ կ'ըսէ, աս համար տարօրինակ համար մըն է, համար 13, 20:13, ան որ կարդայ կոր։ Կ'ըսէ որ վասն զի Իսրայէլի որդիները Տէրոջ դէմ վիճաբանեցան, վիճեցան, okay, ժողովուրդը վիճաբանեցաւ, Տէրոջ դէմ վիճաբանեցաւ, բայց կ'ըսէ, եւ ինք փառաւորուեցաւ անոնց մէջ։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, ժողովուրդը, առաջնորդները պէտք է սրբանային, որպէս Տէրը փառք յայտնէր։ Նոյնն է, սրբութիւն, փառք, սրբութիւն, ապա փառք, սրբութիւն, ապա փառք։ القداسة ثم المجد، تقديس ثم المجد, հա՞։ Ամէն։ 5 վայրկեան մնաց մեր ժամէն, անկէ վերջը պիտի անցնինք բաժնելու վկայականները, Տէրոջ շնորհքով, բայց կ'ուզեմ պզտիկ պատմութիւն պատմել, զգացի աս պատմութիւնը պէտք է պատմեմ։ Պատմութիւն մըն է, իր կեանքէ առնուած է։ Բայց աս պատմութիւնը կը խնդրեմ, որ դուն լուրջի առնես եւ անի ըլլայ քեզի, որ պատրաստուիս Պենտեկոստէ օրուայ համար։ Ամէն։ Ինչ որ կը խօսինք, կապ ունի, ինչ որ պիտի պատմեմ հիմա։ Մայր մը իր զաւակին կ'օգնէ, որ ինքը դասեր լաւ ընէ եւ յաջողի։ Իր քննութիւններու մէջը, իր համալսարանը, դասերու մէջը։ Եւ աս իր զաւակը իր սենեակի մէջը դրած է նկարներ, որ անվայելք է։ Սենեակը մտնան է մաման, կը տեսնէ ամէն նկարները, անվայելք նկարներ են, որ չի վայելեր։ Աս տեսակ անձ մը, որ աշխատասէր է, որ յաջողեցաւ, բայց պատին վրայ նկարներ կայ, որ չի վայելեր։ Մաման կը տեսնէ ասի, մամային սիրտը կը ցաւի, չէ՞։ Մայրը բան մը չ'ըսեր, կը ձգէ, կ'ելլէ սենեակէն։ Իմաստութիւնով կ'ըսէ, որ ետ կ'երթայ, կ'ըսէ տղային, որ տղաս, յիշէ, կ'ըսէ, ինչչափ քեզի ես օգնեցի, որ յաջողիս, չէ՞։ Այո, մամա, օգնեցին շատ, շնորհակալ եմ, այլն։ Լաւ, կ'ըսէ, քեզմէ կը խնդրեմ մէկ բան միայն, որ իմ նկարս պատը կախէ։ Ասի կ'ըսէ, կ'ելլէ։ Կու գայ մի քանի օր վերջ, դուռ կը բանայ, միայն մամային նկարը կայ վերը, ամէն նկարները ելած են։ Կ'ըսէ իրեն, ինչո՞ւ հանեցի նկարները։ Կ'ըսէ, որ քանի որ, կ'ըսէ, չի վայելեր, կ'ըսէ, որ քու նկարիդ քովը ըլլայ ուրիշ անպէտք, անվայելք նկարներ։ Յիսուսին նկարը քու վրադ է, Աստուծոյ նկարը քու վրադ է։ Չի վայելեր ստախօսութիւն, չի վայելեր հայհոյանք, չի վայելեր նախանձութիւն, չի վայելեր։ Ատ ինչ որ նկարներ կայ, որ կեանքիդ մէջ չի վայելեր, հանէ։ Ամէն։ Նախանձութիւն, աններողամտութիւն, մէջդ ոխ պահես մէկու մը հանդէպը, նեգատիվ խօսք խօսիս կեանքի մասին կամ ինչպէս ատ նկարն ամէն կրնաս հանել։ Տէրոջը նկարը բարձրացուր, յստակ կ'ըլլայ, որ նկարը պէտք է հանես, որ բանը պէտք է հանես կեանքիդ մէջէն։ Ամէն։ Եւ աւելի կործան կ'ուզես, երբ որ իրապէս Տէրոջը անունը կեանքիդ մէջ բարձր պահես, մտիկ ըրէ, Սուրբ Հոգին ինքը քեզի պիտի ըսէ, աս նկարը աղ որ չհանէ, աս բանը մի ըներ։ Տէրը քեզի պիտի յայտնէ։ Ոչ թէ մարդը, երբ որ մարդը քեզի յայտնէ, իրեն պիտի մերժես, իրեն պիտի հետը կռիւ ընես։ Defense պիտի ըլլաս, օ, չէ, ես, երբ որ, եւ ասի իմ քու պարտականութիւնդ է։ Երբ որ Տէրոջ նկարը բարձր կը պահես, իր անունը սուրբ կը պահես, ըսածին պէս, որ ինծի սրբացուցէք, ինծի բարձրացուցէք, հաւատքով սրբացուցէք ինծի, Տէրը կ'ըսէ։ Երբ որ Տէրոջ անունը կը բարձրացնենք, վեր կը պահենք մեր կեանքի մէջը, հաւատքով, հաւատքն է որ ամէնը մէջն է, հաւատք, շնորհք, Յիսուս անունը, խօսքը, ամէնը մէջն է։ Երբ որ Տէրոջ անունը կը բարձրանայ, Սուրբ Հոգին կ'աշխատի մեր մէջը, կ'ըսէ, Թոմաս, ասի մի ըներ, անիկա լաւ չէ, անիկա պէտք է repent ընես, անիկա պէտք է խոստովանես ձգես, պէտք է խոնարհիս։ Okay։ Սուրբ Հոգին ան կ'ընէ միայն։ Կայ նկարներ, որ յայտնի են, պէտք իրապէս չընենք, կայ յայտնի մեղքեր, որ պէտք է իրապէս չընենք, բայց կայ ուրիշ տեսակ մեղքեր, որ պահուած են մեր մէջը, անիկա Տէրը պիտի յայտնէ։ Բայց ինչպէ՞ս Տէրը կը յայտնէ, եթէ իրմէ հեռու ես, պիտի չյայտնէ։ No։ Տէրը ան չ'աշխատիր։ Տէրը, երբ որ մօտենաս, Տէրը քեզի կ'աշխատի կեանքիդ վրայ։ Յստակ է։ Մի կայ وهم, ի՞նչ է وهم։ Երեւակայութիւն է, որ մէկը ըսէ, ես քրիստոնեայ եմ, Տէրը կ'աշխատի կեանքիս մէջը, Եւ դուն Տէրոջմէ հեռու ես, անկարելի է, որ Տէրը աշխատի կեանքիդ մէջ, եթէ դու իմէ հեռու ես։ Եթէ իմէ հեռու ես, Տէրը քեզի պիտի դաստիարակէ, որ առջեւը կենաս, երբ որ առջեւը կենաս, յետոյ քեզի կ'աշխատի։ Անոր համար մենք, ես շատ կը կեդրոնանամ, որ Տէրոջը մօտեցիր, խօսինք շնորհքի նիւթեր, որ անիկա Տէրոջը առջեւ պիտի բերէ։ Երբ որ դուն Տէրոջը առջեւը գաս, ես կ'ելլեմ նկարի մէջէն, Տէրը հետ կ'աշխատի։ Ամէն։ Ի՞նչն է կը ձգէ, որ քեզի Տէրոջը առջեւ բերեմ, շնորհքի նամակը, շնորհքի խօսքն է։ Բայց թէ քեզի օրէնք խօսիմ, օրէնք քեզ պիտի վիրաւորէ, քեզի հեռու պիտի տանէ, եւ քեզի մեղաւոր պիտի զգացնէ, յանցաւոր, եւ դուն պիտի հեռանաս աւելի Տէրոջմէն։ Յստակ է։ Անոր համար շնորհքի նամակը կարեւոր է։ Կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, որ Յիսուսը կ'ըսէ եկաւ, կ'ըսէ Մովսէս եկաւ օրէնքով, չէ՞։ 10 պատուէրները, օրէնքը, սուտ մի խօսիր, մի շնութիւն մի ըներ, օրէնքը գիտենք, բայց չենք կրնար առնել։ Okay, կ'ըսէ Յիսուսը ինչո՞վ եկաւ, կ'ըսէ եկաւ ինչո՞վ։ Շնորհքով եւ ճշմարտութիւնով։ النعمة والحق. Grace and truth. Ոչ թէ truth and grace, հակառակը չէ։ Քանի որ ճշմարտութիւնը առանց շնորհքին կը վիրաւորէ։ Յստակ է։ Եւ շնորհքը առանց ճշմարտութեան կը շփացնէ։ Յստակ է։ No? Կը հասկնաք, չէ՞, ըսածս։ Շնորհքը, okay, երկու հատ իրարու կապենք։ Շնորհքը կը ձգէ քեզի Տէրոջը առջեւը գաս։ Երբ որ Տէրոջը առջեւը գաս, ինքը հիմա ի՞նչ գործէ, ճշմարտութիւնը։ Քանի որ Տէրը չի շփացներ մէկու մը շնորհք, շնորհք, շնորհք է, գնա, մեղք ըրիր, կը ներեմ, շնորհք է, գնա։ Չէ, երկու շնորհք, շնորհքը քեզի իրեն կը մօտեցնէ։ Երբ որ առջեւը կենաս շնորհքով, հիմա ձեռքը աշխատիմ խօսքովս, ճշմարտութիւնով վրադ, الحق։ Որ ան է որ Յիսուս ըսաւ, ան որ ճշմարտութիւնը գիտէ, անիկա իրեն ազատ պիտի արձակէ, ան իրեն պիտի սրբէ, ազատ արձակէ, մաքրէ։ Ամէն։ Եկէք միասին աղօթենք, պզտիկ աղօթք մը ընենք եւ խնդրեմ, որ իրապէս ըսես, ով Տէր, ես կ'ուզեմ կեանքիս մէջ, ով Տէր, փառաւորուիս, ըսէ, ով Տէր, կ'ուզեմ քու նկարդ, ով Տէր, բարձր պահէ կեանքիս մէջը։ Ով Տէր, ինչ որ, ով Տէր, համաձայն չէ, ով Տէր, նկարիդ, չի վայելեր, անպէտք է, ով Տէր, կ'ուզեմ, ով Տէր, այդ նկարը ամէնը, ինչ որ կեանքիս մէջ կայ, սովորութիւններ, միտքեր, ինչ որ կայ, ով Տէր, պահուած տեղեր մեր կեանքի մէջ, ով Տէր, ով Տէր, եկուր մաքրէ, ով Տէր, եկուր սրբէ, ով Տէր։ Ըսէ, օգնէ ինծի, ով Սուրբ Հոգի, օգնէ ինծի, ով Տէր, Սուրբ Հոգի։ Ըսէ, ով Տէր, Սուրբ Հոգի, օգնէ ինծի, որ տեսնեմ այդ տեղերը, որ պէտք է փոխուի կեանքիս մէջը։ Հալելույա։ Եթէ Աստուծոյ խօսքին յարաբերութիւն, ըսէ, ով Տէր, ինծի օգնէ, որ կարդամ խօսքդ, սիրեմ խօսքդ, անօթենամ խօսքդ, ով Տէր։ Եւ մենք խօսեցանք իւղի մասին, որ ամանդ իւղով լեցուր։ Ամանդ թող լեցուն ըլլայ Սուրբ Հոգին գործերով, Սուրբ Հոգին ներկայութեամբը, իրեն փսփսուքը, իրեն շշուն, ինք որ կը խօսի, ինք իր շունչը, իր դպումը, իր դպչումը քեզի։ Հալելույա։ Փառք քեզ, ով Տէր։ Ըսէ, ով Տէր, ով Տէր, գործէ կեանքիս մէջ, ով Տէր։ Կ'ուզեմ, ով Տէր, Պօղոս առաքեալին պէս ըսել, եւ անոնք կը փառաւորեն Աստուած իմ կեանքովս։ Հալելույա։ Փառք ու պատիւը քեզի կու տանք, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, աս խօսքին համար, շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ դուն պիտի ընես քու գործդ, ով Տէր, քու աշակերտներուդ կեանքի մէջ, ով Տէր։ Կու տանք քեզի, ով Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, փառք ու պատիւը։ Հալելույա։ Ամէն։ Հալելույա։